Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wa syukru lillah, alladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfir, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah, wa man yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu man la nabiyya ba'dah. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhumah, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'sumah. Pengurus Masjid Baiturrahman, Dusun Sawah, Kecamatan Kampar Utara, yang sama-sama kita hormati. Aparatur pemerintahan desa, Bapak Kepala Dusun, Ketua RW, Ketua RT. Kita muliakan para guru, para ustaz, alim ulama, cerdik pandai, orang-orang tua kami, niniak mamak, pemangku adat, rekan-rekan pemuda, remaja, serta anak-anak kami. Seluruh kita yang hadir, termasuk seluruh undangan yang datang dari dusun tetangga. Insya Allah, kita semua adalah orang-orang yang dicintai oleh Allah dan Rasulullah. Amin, ya Rabbal Alamin. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan Allah, kita mulai acara peringatan Maulid Nabi dengan bersyukur kepada Allah. Mari sama-sama kita ucapkan, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Allah Subhanahu wa Ta'ala masih berkenan memberikan kita nikmat sampai saat ini. Yang kita terima malam ini masih lengkap, Bapak Ibu. Umur panjang, badan sehat, kesempatan lapang, salero makan, lai amuah. Tidak ada jaminan nikmat yang wak temo malam ko bisa jadi suok pagi ado nan ilang nikmat doh. Kok iduik no wak suok pagi, bisa boleh jadi awak sakik. Berarti nikmat sakik lah ilang dari awak suok pagi. Atau sehat awak suok pagi, jan-jan ndak dapek dek awak ka masajik lai dek sebuik. Bapak dan Ibu, kenapa Allah memberikan nikmat? Kenapa Allah masih menghidupkan awak? Karena Allah ingin kito mambobokal mati sabanyak-banyaknyo. Allah ingin supayo awak mombo amal banyak untuk meninggalkan dunia ko. Kenapa, Bapak dan Ibu? Karena Allah tidak ingin kita masuk neraka. Allah menciptakan surga dan neraka, tapi sebetulnyo Allah tu ndak inginnyo awak masuk ka narako tu doh. Mako dibai je tawi dek Allah Ta'ala awak petunjuk, dibai awak tawi kesempatan. Namun kadang-kadang awak nan osa nak masuk narako ko. Lah baumua, alun juo baubah lai. Lah bacucu, alun juo baubah lai. Kan osa awak nomo nan macam itu tu. Bahkan, sacilako-cilako awak di dunia ko, dibuek je dek Allah Ta'ala dokek-dokek nak maninggal baubah ajenyo. Pokok jan sampai masuk narako awak. Condo tu Allah ingin awak selamat bisuak di akhirat. Makonyo pikirkan, jalan kehidupan di dunia ko mesti kito lalui dengan beramal saleh, supayo nanti jalan kebaikan di akhirat, Allah sampaikan kita ke dalam surga. Amin. Salawat dan salam, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan Allah, Ustaz Bom Bom kembali diundang ke Masjid Baiturrahman Sawah, Dusun Sawah, untuk acara Maulid Nabi. Sebetulnyo jadwal kami malam ko ka Tolok, Bapak dan Ibu. Tapi ambo aso-aso ndak kan Tolok di ambo lah ambo tengok jadwal. Akhirnyo ambo beranikan minta izin, makonyo ambo bai ka pengurus awak. Diambiak dek wong Bokuak, ambo bai lo ka awak sudah tu leh. Ha, alhamdulillah. Sebab pagi Komi, pagi Robu kami ka Gema, sai sampai tan ka Batang Subayang. Basompan babut kami, ka nagoi nan jauah tu, ndak ado lalu daek doh, lalu sungai. Baliak pagi, pagi Komi, lansuang ambo ka Dumai kali, Bapak Ibu. Dari Dumai ka jauah lo ka Tapuang tan leh. Pagi ka jauah lo leh ka UTI baliak, ka apo, ka Bang Kakuak. Makonyo, Bapak dan Ibu, den aso malam ko ndak kan Tolok dek den doh, mako den ben jikek wang sawah. Dek lai awak pakai makan. Nah, kadang dek makan, gati loju kadang ustaz ko. Nah, salai jemaah kadang dek makan ko banyak daripado nolak. Kalau memang dek pakai makan, tapaso pakai makan wirid tauhid. Nah, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maulid Nabi ini, Bapak Ibu, bukan amalan yang tidak berdasar. Den ulang baliak. Maulid Nabi ko bukan amalan yang tidak berdasar. Berarti, Maulid Nabi nan awak buek ko amalan yang ada dasarnya. Apo maknanyo? Jan ragu lo mambuek Maulid Nabi ko leh. Ha. Apo sebab? Maulid Nabi ko diperingati oleh umat Islam hampir seluruh dunia. Nan ndak mambuek Maulid Nabi di dunio ko, ciek-ciek bonaunyo. Dan itu kini ndak mambuek, dulu mambuek junyo. Apo namo negara, Pak Ustaz? Saudi Arabia. Itu tu nan ndak maulid tu. Kini, dulu mereka tetap maulid. Mako jan ragu lah awak maulid ko leh. Nan ndak maulid, bialah. Awak nan maulid ko jan tertular lo dek tu leh. Ha. Kenapo? Sebab hari ini krisis akhlak itulah yang terjadi. Anak-anak awak kini hanya kenal dengan Nabi. Jankan anak-anak leh. Kalau ambo tanyo dakek bapak ibu jamaah Masjid Baiturrahman, condo apo bono awak mangonal Nabi dinyo? Ciek kenal namo jo awaknyo, atau memang lah kenal awak soluak-boluak Nabi tu? Kenal keluarganyo, mano nyo lahir, mano nyo maninggal, cunapo sifatnyo, cunapo bontuaknyo. Kalau ambo tanyo, yakin, kalau masalah bontuak Nabi ko banyak awak nan ndak tontu doh, Bapak Ibu. Padahal Nabi tu, bapak-bapak, bisa ditengok cunapo ciri-cirinyo dalam hadis. Cuman ndak dongau-dongau dek awak dalam ceramah doh. Boso buak Nabi tu panjang, hikal lah buaknyo, omannyo agak loweh, alis matonyo padek, baradu ko duo alis ko saking padeknyo, bulu matonyo lontiok, matonyo agak godang kebiru-biruan, iduangnyo ko mancung, Nabi tak bekumis, Nabi bejenggot, jenggotnyo sakopal, gigi Nabi kociok-kociok, gigi tongah jarang, Leher Nabi agak panjang. Bahu Nabi ko lowe bukaknyo, dadonyo ko berotot, powiknyo samo datau duo dodo. Ha. Apo maknanyo? Nabi tu kuat. Nabi Muhammad tu bagak. Nabi Muhammad tu panglima perang. Kalau disabuik dek urang, iyo Muhammad tu panglima perang. Iya, sebab beliau punya fisik yang kuat. Bagak Nabi tu, Bapak Ibu. Ndak loyo-loyo letoi cun awak je tu. Dipocik dek bininyo Sayyidatuna Aisyah pungguang Nabi tu suatu ari. Aponyo Aisyah? Kowe ko ya Rasulullah. Tu tondo Nabi tu bagak. Mako umat Islam ndak nan tontu doh. Sehinggo anak-anak awak kini ndak mancontoh Nabi leh. Banyak nan ndak amuah bakojo, banyak nan ndak amuah olahraga. Disangko dinyo Nabi awak ko cik ceramah-ceramah je kojonyo. Ha, mako Bapak dan Ibu, alun lai ciri-ciri kepribadian Nabi yang lain. Bagaimana cara Nabi melihat? Nabi tu manengok samo manengok ka depan dengan ka belakang. Penglihatan Nabi tu siang malam samo je nyo. Siang malam samo dek Nabi. Nabi tak pakai senter nengok bajalan malam ari. Mandang ka depan, cano apo balakang nampak, cano tu nampak depan eh. Keringat Nabi tu wangi, wawun, lebih harum daripado kasturi. Ditampuang dek sahabat, Nabi lolok bakaringek ditampuang dek sahabat. Bahkan dalam riwayat, keringat Nabi tu diminum dek sahabat. Bayangkan Bapak dan Ibu. Ndak samo doh polu awak tu. Ha. Polu awak ko antah asin ko antah baun komonyan ndak jaleh doh kan. Ha. Cao jalan Nabi ke. Makanan kesukaan Nabi ko. Dagiang nan disukai dek Nabi, dagiang kambiang bagian paho, paho dopan. Kurma kesukaan Nabi, melon kesukaan Nabi. Itu mesti tontu dek awak. Warna kesukaan Nabi, warna hijau. Harus tontu dek awak. Ha. Cuman nan ndak tahu nang mambawa baju hijau ka dek den jagora. Kau tiok. Agak lupo je den tadi, ya. Ha. Jadi kalau lai baju hijau kan takonang je urang tahu. Ha. Tapi tiong masajik ko lai hijau pulonyo. Alhamdulillah. Maka oleh karena itu, Bapak dan Ibu, kalau masukan Ustadz Bom Bom Maulid Nabi sakali ko, ambo manyarankan buek satu pekan wirid khusus untuk membaca sejarah Nabi Muhammad. Ndak bisa masalah sejarah ko ndak dibaco tu, Bapak Ibu. Jadi, wirid mingguan awak minta tolong ke ustad tu sakali. Kok minggu partamo buek, kok minggu kaduo, nan pokok buek sakali sabulan mambaco sejarah Nabi Muhammad. Kalau ndak cano itu, takuiknyo awak ciek kenal namo jo dengan Nabi Muhammad ko nyo. Iyo. Iyo. Tu bapo nak mencintai beliau. Kalau hanyo sekedar namo, bapo lo co nak mencintai urang nan ciek namo jo tantu. Kanapo awak kini mencintai ustad-ustad idola favorit? Dek suko awak ke Ustad Somad. Nyo Ustad Somad je isi YouTube awak, Pak. Isi HP awak inyo jo tahu. Ka mano nyo ceramah siko pai awak. Tu tio mako timbua cinta cako. Nyo bagaliok-galiok, wang mano nyo do? Wang mano bininyo? Mano nyo sakolah? Sahinggo timbua cinta. Mako cinta kek Nabi, mesti wak cai sejarahnyo. Condo apo kehidupan Nabi? Condo apo akhlak Nabi? Kalau lah banyak tantu dek awak, soluak-boluak Nabi Muhammad, bokodo cinta du cinta asli nan timbua di dodo awak. Tapi kalau ciek kenal namo jo nyo, cinta-cinta polosu nan kan kalu dinyo, Bapak Ibu. Cinta den ka engkau, ya Rasul. Apo bukti cinta? Lai tantu diang den nyanyinyo. Ah, cubo den tanyoi ka amak, ka iyo mak tantu kaluarga Nabi. Anak Nabi satu. Anak Nabi. Ha, walaupun jauah tu. Saidin. Amak nan iyo-iyo lah sabuik ko. Sapo cako? Ah, kan in-in je dang urek den, ha? Kasim. Iyo, Kasim ni, ya. Ha, lelok nyabuik namo kini, namo urang banyak nan mirip-mirip ko. Ha. Qasim, Abdullah, Ibrahim, Zainab, Ruqayyah, Ummu Kalsum, Fatimah. Anaknyo baru. Alun tantu dak sejarah anak-anaknyo lai cun apo. Fatimah ko kalau dibaco sejarah, yo ndak pue-pue wak e doh. Itu tentang sejarah Fatimah. Fatimah ko nan paling dokek dengan Rasulullah. Lomak mambaco sejarah Nabi ko, Bapak Ibu. Tantu dek awak lika-liku kehidupan Rasulullah. Jankan sejarah Nabi leh, san sejarah ustaz-ustaz terkenal je nyelewok mandanga e. Makonyo baco, buek wirid satu pekan. Kok Jumat kalimo suok, tentukan ustaznyo, baco sejarah Nabi, dibukak di inyo, mulai dari keturunan-keturunan Nabi, sampai ka san Nabi ko keturunannyo ka Nabi Adam. Dibacolah sampai nanti bapo tolok di awak wirid. Insya Allah, kalau lai ado wirid-wirid sejarah di masajik awak ko, Ustaz Bom-Bom hakul yakin, cinta jemaah Baiturrahman lebih besar daripado gok jemaah lain, sebab kita mendalami sejarah Nabi Muhammad. Ndak ciek nongou-nongou Muhammad di awak doh, tapi tontu dek awak sejarah Nabi Muhammad doh. Oh, kok perlu wirid tu dulu? Kalau tu anak awak, bapo caro lai jan buto sejarah? Boli buku sejarah tu inyo. Wajib dibolian anak awak buku sejarah Nabi. Lengkap buku sejarah, ado nan manjua kini. Mahal HP leh, 150 buku dicieknyo. 80.000 ciek buku tu. Kalau karakter sifat-sifat Nabi, tu 80 go buku dicieknyo. Contoh apo bantuak Nabi, contoh apo gaya lolok Nabi, contoh apo caro makan Nabi, contoh apo go iduang Nabi, contoh apo jambang Nabi, contoh apo go alis mato Nabi, contoh apo sikek abuak Nabi, ado dalam kitab tu sodo. Ado sodo, Bapak Ibu. Nyeleo awak baco e. Dak ciek nan kenal-kenal Muhammad di awak doh. Mako Maulid Nabi bentuk cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalaulah bukan karena Allah utus Nabi Muhammad, kalau ndak ado Nabi Muhammad ko doh, Bapak dan Ibu, maka kita tidak akan kenal dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ndak datang Nabi ka dunia ko doh, indak tontu dek awak Allah Ta'ala doh. Awak ndak akan langsung basuo dek Allah Ta'ala doh, jan diicai lo Allah Ta'ala di dunia ko leh. Tu bapo caro lai awak basuo dengan Allah, kenal dengan Allah, bisuak basuo awak dengan Allah e. Mako Allah utus Nabi, dan Nabi yang kan mambawa selamat berjumpa dengan Allah, Nabi Muhammad. Jasa beliau besar, sajak dari dunia dibimbiang awak e, dibuek ibadah condoko-condoko, ditinggalkan di inyo perkara-perkara kebaikan, nanti di akhirat dia yang akan langsung menjadi perantara, kita akan ditolong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apo baso kasa dek Ustaz? Wang dalam Nabi Muhammad ko di akhirat ko, Bapak Ibu. Ugi kalau ndak ado wang dalam suok di akhirat. Mako nan cinta dengan Nabi Muhammad, jadian Nabi Muhammad ko wang dalam. Kini ndak bisa, ndak ado wang dalam no. Wajib ado wang dalam. Jadi Maulid Nabi ko mambuek jadian Nabi Muhammad tu isuak panolong awak. Ado wang dalam kaya kosan. Isuak banyak mambari syafaat, datang wang balumbo-lumbo. Awak ado wang dalam awak bisuak, inyo nan paling dipadulin dek Allah Ta'ala. Awi sasado manusio di akhirat. Kosan Nabi copek mambari awak minum di Telaga Kausar. Wang dalam kosan Nabi Muhammad suak di akhirat. Wang dalam. Onto di apak wang dalam katonyo? Wang dalam kalau baso awak ko. Ndak bisa doh, masuak sakolah. Ado wang dalam-dalam kini, kalau ndak, ndak temo doh. Pai masuak proposal, kalau ndak ado ang dalam, deh, tasakek proposal tu. Sosodo kini porlu ang dalam. Maundang ustad tu porlu juo ang dalam sabananyo ko. Iyo. Cubolah undang Ustaz Samad dulu, lui ko angkek telepon, eh. Kasan bocai wang nan dokek inyo kasan, Pak. Ah, sapo nan dokek di inyo kek awak ko? Ah, bocai doh. Awang dalam juo tu. Mako porlu iduik ko wang dalam. Kasan nan paling pontiang dek awak, ndak di dunio ado wang dalam ko lai. San di dunio awak nak nyo wang dalam, lai mudah awak, lai tatolong. Kunun lah di akhirat, lai lebih penting kito memiliki orang dalam dan dia yang akan menolong kita di akhirat. Siapo inyo, Pak Ustaz? Nabi Muhammad akan menjadi orang yang paling dekat dengan Allah, yang bisa menolong kita umat manusia nanti. Ko ndak bisa awak santai-santai ko doh, maulid Nabi ko. Manggalagak cinta kek Nabi sudah ko ko. Sudah ko ko memang mangikuik sunnah je awak leh. Kok lah tumbuah jangguik, jan dikokowek je sudah maulid ko ko leh. Lope je. Bialah duo lai. Nah, mano nan alun baju-bajubah, mulailah suak baju-bajubah ka masajik. Jan baju partai lah dibawa ka masajik ko lah. Ha, partai kan. Kasan ndak lah partai awak kasan dah. Nah, mulai. Sudah ko maulid Nabi ko, caro minum awak lah teratur. Biaso ado nan ndak sadar kawasan baitu je nyapak do minum, ha. Ndak sadar wak ko doh, Bapak Ibu. Balompong mansuak makan sabalah kanan, ha, nyo minum, ha. Di mano diam tata caro minum awak? Tak sesuai dengan pola Rasulullah. Iduik ko memang harus baseni, sebab caro hidup Nabi tu berpahala. Mako buek caro iduik Nabi, supayo pahalo malimpah ruah. Kalau hanyo di awak sumbayang limo wakatu, puaso sakali satahun, zakat sakali satahun, haji umroh sakali satahun, tu ndak wak buek amalan sunat doh. Indak kan baisi pekek sandang awak sok mati doh. Nan sunat tu, tu ndak wak sadar nan ponuah pekek dek eh. Ke contohnyo, Pak, kia, iko monuahi pahalo tawi je ko. Nan ko kowek doh, solai ndak den kowek sampai kini no. Bialah sabuik dek bini ko cino singo manyinyo, bialah. Nan dulin no. Pahalo nan paralu dek awaknyo. Nah. Bapo? Kan ndak masalah tu, nah. Harus cini itu iduik awak kini. Harus punyo pola, Bapak Ibu. Dan kalau ingin kehidupan wak selamat dari dunia sampai akhirat, Allah berikan cara, ikuti Nabi Muhammad. Pola Nabi Muhammad bukan sekadar menyelamatkan kita di akhirat, tapi Nabi Muhammad, cara kehidupannya akan menyelamatkan kita juga di akhirat. Bukan hanya di dunia, Bapak dan Ibu. Selamat wak dunia akhirat, kalau lai pola Nabi Muhammad nan dibuek. Contoh, den sabuik ka apak do amak, kalau indak, indak, kalau iyo, iyo. Kalau liau muo manongok-nongok awak anak di umah, dongok-nongok awak, buek nan wak suo, pasti anak ko con awak lai bisuak godang, omuah berhasil. Iyo ndak? Oh, iyo, Pak. Den jak kaciak anak den paso dek cunoko den buek cunoko den pasonyo. Jan jadi ayak sampah, den pupun ka muncuang kalian agaknyo den. Sampai kini butiu sampah di umah tu awi, nyo jak kaciak bajau leh. Wah, bajau jak kaciak butiu nasi, sociek jatuah butiu. Manangih dun. Padahal ndak nawo cito nasi nangih tu. Tapi tu caro niniak dulu wak buek lo. Weh, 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 nangih ko, nangih nasi dun, obin-obin ninyo, ha. Ndak itu tu doh, Mak. Nah, tapi wak sampean ka anak, badoso wak mubazir. Aja anak, tangan kanan makan. Asal tangan kiri sapo, disabuik. Kalau amuah anak ko manongon awak, apo nan wak buek tu dibuek. Hakul yakin, pasti anak ko tuwe jalan iduik awak. Sukses awak, pasti anak awak sukses, Bapak dan Ibu. Mantap oya manggaleh, tu contoh dek anaknyo, pasti anak manjadi panggaleh nan rancak lo. Kini cino tu iduik ko. Ndak kan mambuek gaya baru di dunia ko doh. Ndak nawo caro baru iduik ko doh. Yang sudah buek duang dulu itu je lah contoh. Yang paling sempurna contoh dalam kehidupan. Allah katakan dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun." Apa Apo baso sawah tu, Pak Ustaz? Laqad, sungguh, sungguh. Lam tu sungguh arti tu, qad tu sungguh juo arti tu. Duo kali Allah nyabuik sungguh. Sungguah, sungguah. Ndak no pakai tu cayo jawabnyo, tapi pakai tu je Allah Taala tu, ha. Berarti ko memang dalam pemahaman ko, Pak. Memang pontiong ayat ko, ko. Duo kali Allah manokan awak. Sungguah, sungguah. Kek di Muhammad tu ado contoh. Sungguah, sungguah. Ha. Kalau baso kampa, apo nyamak kiyo? Wajib ninyo, itu ninyo doh. Wajib ninyo, itu neh. Wong kampa kan jadi itu bacakap ninyo. Ndak jo cayo awak tu, tapi ojak tu lah. Ndak jo mau mencontoh Nabi lah kan? Maleh-maleh, ndak kan ado awak gaya mambuek gaya iduik baru, ndak ado doh. Contoh. Kalau ndak awak pai masojik doh, barati awak di rumah ko, urang awak contoh, ndak gaya baru awak doh, barati urang nan ndak ka masojik awak contoh. Kalau lai ka masojik, Nabi awak contoh. Nan ndak ka masojik ko, ontu urang nan ndak elok awak contoh. Jadi kini iduik ko duo ajo nyo, Bapak Ibu. Kalau ndak kan mancontoh Nabi, mako dipastikan awak akan mengikuti orang yang kito belum tentu selamat mengikutinyo. Ha, mako Maulid Nabi di Desa Sawah, Masjid Baiturrahman, mari jadikan Nabi Muhammad sebagai suri tauladan, sebagai contoh, sebagai idola. Tanamkan kecintaan kepada beliau. Apo sebab? Sebab iman tidak akan sempurna sebelum mencintai Nabi Muhammad melebihi cinta daripada yang lain. Kalau kan cinta-cinta namonyo, cinta-cinta cek nyo abuik namo jo nyo, alun te awak batua-batua cinta, baduto awak dengan cinta kek Nabi, di akhirat nanti Nabi mintak bukti cinta kek awak. Iyo waang umat den mua bom-bom, iyo waang cinta kek den, iyo Rasulullah. Apo bukti waang cinta kek den? Ditengok dek Nabi buku awak ko san, solawat panyogan, ka masojik panyogan, makan kodok tangan kiye, mamasuakan karupuak kodok tangan kiye, lolok kodok ni langkuik. Ko ndak kan sunah Nabi ko doh? Ndak ado buek dek Nabi doh. Mako suok tengok dek Nabi, mano bukti waang cinta ka den? Ndak den nan waang contoh ko mah ado nyinyo. Ka masojik je nang bajubah-jubah ado nyinyo. Makan je kodok waang masuakan karupuak tangan kiri nyinyo. Lolok ko kodok waang sabalah kiri mereng, manyalangkuik ko. Masuak masojik je kaki kiri waang pakai. Masuak ka rumah je ndak pakai salamualaikum doh. Ndak pakai salamualaikum doh. Sunah den mano nan waang contoh nyinyo? Mako ndak ado bukti doh. Kita bisa bangga bahwa kita mencintai Nabi. Kalau ndak ado bukti lengkap sok doh, ndak tio kan dapek syafaat wak doh, Bapak dan Ibu. Mako buek banyak buktinyo. Harus banyak kito buek bukti mencintai Nabi ko. Tu tun sabuik tadi, kok tumbuah-tumbuah jangguik mulai suko jan dicucuku juo lah. Nyo bukti ko. Ha. Bapo? Bowek kaji ko ndak? Kaji baru ko ndak doh, Pak. Nan lamo jo nyo, cuman nan angek ketek. Barangek ah, ka sambal ko, tu dek taso lomak ko. Kaji-kaji lamo jo nyo, cuman bangek banyo wang tu. Bajodin pongek. Ha. Tu dek taso ko, ko lah lain ko. Ndak lain ko tu. Apaknyo nan alun mambuek ko leh. Dia lah pelopak dah den mambuek ko. Tahu, eh? Ha, mulai. Jadikan Nabi suri tauladan. Apo yang kan kito contoh dari beliau? Malam ko kan kito bahas, Bapak dan Ibu. Satu, Nabi Muhammad itu suri tauladan dalam kesehatan. Kesehatan dah luak kaji. Apo sebab? Kalau langsung ka ibadah, beko ambo sabuik, kalau ndak sehat badan, ndak bisa baibadah doh, Bapak Ibu. Mako pontiong dulu mancontoh kesehatan Nabi, supayo ibadah bisa dibuek. Umat Islam kini ibadah lai rajin, kalau lai sehat. Makonyo bapo caro umat Islam ko sehat? Contoh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Eh, mak, mak. Oi, mak. Amak sangko spesial ibadah je Nabi Muhammad tu. Spesial wang sehat Nabi tu. Labiah pado dokter Nabi tu leh. Kan maninggal jo sakik Nabi tu nyo. Ndak lo sakik tu doh. Domom. Kalau sabuik sakik ko, ndak cano tu doh, Pak. Poniong kapalo, pusing, angek, bakobek polo 2 minggu kan maninggal. Asal lah sakik palo mulai poniong, sampai Nabi ko pengsan dek manangguang sakik palo, Pak. 2 minggu kan maninggal. Cubo bayangkan. Tapi sabalun-sabalun tu, Nabi tasabuik ndak ado sakik doh. Ndak ado nginyam Nabi tu sakik doh. Gulo, kolesterol, asam urek, lambuang, jantuang, tensi. Ndak nawo ka inyo doh, Bapak Ibu. Memang awak je nan punyo bagian tu dunio. Kek awak je dapek ka inyo. Nabi ndak nginyam ka ko doh. Ha, tu dek salah. Tu awak bukan dek salah. Dek awak kasan tidak mencontoh pola Rasulullah. Den dulu Bapak Ibu lah tumbang lah kodok den tumbang. Tapi setelah den tengok bono caro kehidupan Nabi manjago kesehatan, tengok dek apak dek amak kini. Agak mudo den pado dulu ketek. Padahal umur den tuo pado dulu ko lek. Tuo den pado dulu ko lek. Tapi mudo den pado dulu wan tuo lek. Nyo den pakai caro Nabi manjago kesehatan. Kalau jadwal tu den citon ka amak tadi tu mah. Siang malam ko, ka pokan jam 3, pai ceramah pagi. Bulak baliak. Ah, bayangkan. Dek apo? Nyo ado kunci ko san manjago kesehatan ko. Kalau lewat buek nan dibuek dek Nabi tu, insya Allah, ndak kan tabedo awak doh, Bapak dan Ibu. Ha. Ko ndak jadi dokter malam ko, ko doh? Cik berbagi je denganyo. Kalau ndak taso sok cito den ko doh, aja nundang je den ko mai leh. Apo kio rumus Nabi sehat tu, Bapak Ibu? Satu, Nabi tu selalu merutinkan mandi sebelum subuh. Kawasan ubek sehat tu kawasan mandi lawik, Bapak dan Ibu. Mandi sepertigo terakhir. Itu tu nan dipakai dek datuak niniak wak dulu. Jam 4 tu lah pai mandi ka kampau tu. Tu tu dek sehat-sehat urang tuo dulu tu. Awak kini dapan iduang kamar mandi, haram mandi. Dapan iduang. Kawasan ubek sehat tu mandi lawik, mohon maaf, ndak mandi jam 12, mandi jam 3 sampai dakek subuah. Nabi sabalun solat tahajud tu tawi mandi, patuik san dek sehat. Dek apo? Nyo awak ko dek sakik ye. Ado saraf awak kawasan nan macet. Ado uwek awak tu kawasan nan mingka. Ndak bisa darah lalu situ doh. Kawasan inyo lah lisuik. Bapo caro maiduikan baliak uwek saraf cako? Mandi tu, tu caro maiduikan saraf di badan nan paling rancak. Jago saraf tu sodok tu. Kalau niang ko datuak ambo baposan, kalau mandi lawik tu jadi ubek yuang, jan pakai sabun inyo. Ha. Tu tu jadi ubek tu. Kalau pakai sabun, diisok baliak sabun tu eh. Ndak jadi ubek tu doh. Mako kalau ado lah rutin mandi tapi ndak jadi ubek tu, pasti pakai sabun. Ha, jan pakai sabun. Mandi pagi pakai sabun tu nyo. Mandi-mandi jam 3 ndak paralu pakai sabun no. Sabalun solat sunat tahajud dah, bamandi dulu. Lai tawang kaki yo sehat badan sodo. Oh, rutinkan. Insya Allah, itu akan menjadi obat Bapak dan Ibu. Apo dek sehat Nabi tu, Pak Ustaz? Kawasan Nabi tu sering bajalan kaki. Nabi ndak bahonda doh. Nabi kawasan bajalan. Disuruah awak ka masajik bajalan eh. Masya'u alal aqdam. Ka masajik bajalan kaki. Apo beto? Kawasan bajalan kaki rutin limo wakatu bisa manyehatkan awak. Urang tuo dulu, dek sehat-sehat, memang bajalan sapopak bumi ko, Pak. Ndak bakareta urang dulu, ndak bahonda doh, bakareta bajalan, kareta bajalan, kareta bajalan. Kini ko tu nan ndak umua doh, lah mulai manusio mamakai ko baliak, lah mulai kini nak bakakareta, lah mulai kini nak bajajalan, lah kono boko do nak maso awak mambuek. Dan tunggu tabedo, buek copek. Mano nan kojo duduak-duduak, kojo nan banyak duduak leh, contoh kami ko tamasuak kojo banyak duduak ko mah. Ceramah ko duduak kojo ko. Dalam motor ko duduak nyo mak pai ka kin komai banyak duduak pado togak leh, pado bagerak leh. Ustad, supir, guru sakolah, kang kantor, wang nunggui kodai, ko nan limo ko banyak duduak pado bagerak ko leh. Kalau kuang-kuang bajalan awak, ndak lamo sok do kono ginjal do. Nyo ginjal tu kunci di badan ko. Kalau lah sakik-sakik pinggang tu kuang minum ginjal. Banyak kojo kuang minum kono ginjal. Banyak minum kuang kalupo-lupo kono juo ginjal tu. Ini ginjal kato nan ditakuik tu, wang, cuci darah sudah tu. Panyakik ginjal ko kini lah manjadi apo je, Mak. Ndak takajuik nang urang apo maninggal cuci darah. Dulu nak nongok sanagari ko no. Payah mancari panyakik tu, kini itu je isi lah. Nyo lah banyak nan kono. Apo lai nan mudo-mudo kini lah nyamak lah. Bagadang sampai jam 4. Ndak lolok doh. Itu tu nan mambuek ginjal rusak tu. Nyo bakojo nyo sampai jam 2 ati ginjal. Mako urang nan ndak lolok-lolok doh, sampai batahun-tahun bagadang, pasti kono leper atau ginjalnyo. Anak-anak mudo kini ko nak mati mudo ko. Nan bagadang-gadang malam ko nak sampai 40, 50 sok tu doh. Lah balobak dek kono leper kini ko mah. Ndak nan boyo apak kono leper masakik tu doh, nan 40 ka bawah. Itu abih kono kini dek leper kini tu. Ginjal. Mako anak-anak mudo sampen kinyo, jago hati lah elok leper tu. Kalau lah ndak lolok doh dari jam 11 sampai jam 2 tu, Mak, iyo, tu bakojo je ati tu. Ndak bisa di ati tu mancuci awak lai dari acun lai, tu dek kono dek leper. Nyo darah tu banyak acun tu di borosion, ko nan dimakan cako tu elok halalnyo, tapi masuak ka badan ndak jadi elok sodo tu doh. Di borosion dek lambuang, disariang dulu diolah, dibuang ampas dulu, di borosion lo dek ginjal, diolah, diopor ka kain kamai, dicuci dek ati, dikolun nan buok-buok, dipisan minyak bagai, dikolun santan, dikolun kok nan dek elok tu. Kalau ndak bakojo tu sasodo tu, tu dek kono wak sodo panyakik tu. Mako bajalan ubek, iduik sodo baliak. No dengan bajalan ko iduik sodo tu, jantuang sehat, lambuang sehat dek bajalan. Nampak dek apak cako makan dek Pak Kadus ni, sado kek inyo dek makan. Nolah ndak bisa den mogang-mogang sambal nan amak bo tadi tu doh. Santan, lado, kuabu, ndak bisa den makan 2 tahun potang doh. Kini sajak rutin bajalan, den sabuik lah. Tanyolah, nampak dek abang ko nampak kodok bajalan dan aneh abang ko. Oke, mano abang tadi? Nan mogang buku je ko mano? Ha, nampak den tahu pai mantan anak sakolah, banyak urang dalam ko nan nampak den tahu bajalan eh. Asal nampak dah, inyo asal ado bajalan ko ken, pasti nampak. Nyo ubek tu tio. Itu ubek, ndak pai-pai masakik ubek, bajalan. Kami nan kuang bajalan. Kalau apak nan lah kojo motong tiok ari, lai mandodos, insya Allah tu aman tu nyo. Kalau lai motong kojo ndak masalah tu doh. Ha, dijago jo kesehatan lai elok, minum teratur, lolok teratur. Kok dapek okok tu ko, ha, ndak no kan bonti di Pakuangi. Ha. Nyo lah bakojo nyamak kuang minum, ndak lai amuah elok ko doh. Bakojo rajin ko, tapi kuang lolok, ndak jo amuah elok badan tu doh. Ha, diatur lo kosan. Kalau contoh kami ko, banyak makan, kuang kojo. Kami atur lo, harus kami kolun poluah. Kalau ndak bisa doh. Ha, mulai contoh kesehatan Nabi. Bajalan ka masajik ko. Pagi-pagi borok bajalan sapopak sawah ko. Mano nan ndak kojo-kojo kowe, ndak ado kojo bergerak doh. Bajalan tu ti ubek inyo. Tapi ndak copek tu doh, Mak. Lah 4 bulan, 5 bulan, sok Mak bajalan, taso badan tu sehat sok tu. Ndak amuah saminggu 2 minggu tu doh. Eh, duto Ustaz Bom Bom ko mah inyo. Bajalan ko nyo 2 meter, 2 meter, 200 meter je nyo. Dan 10 kilo den sampai ka Simangkubutan, den jalan ka Batu Bola, den jalan. Bajalan je den, pai jam 6 pulang jam 10 den. Jam 6 pagi den pai dari rumah, jam 10 den tibo di rumah dah. Ka Batu Bola den pai jalan. Tu baliak tang Batu Bola tu, duo bungkuih nasi bungkuih tu nak beda, Mak. Ndak tolok-tolok dek sabungkuih tu lah. Nyo lah sehat badan tu. Sehat tio. Mangango je lambuang tu lah. Nah. Lah. Apo ubek sehat dulu, Pak Ustaz? Kosan Nabi Muhammad itu sehat karena beliau menjaga makanan. Mako nan dimakan tu bapantang. Kalau lah kono awak, ye, ndak bisa dipatuik doh. Cakap-cakap ndak elok ndak bisa dibolo doh. Apo cakap buok tu, Pak Ustaz? Deh, kan mati je den nyo. Itu urang nan cuni tu sakik tu, Bapak dan Ibu. Sakik jiwa tu. Kalau lah kono dia bapantang, kalau nak sehat tu bapantang, dia tu ubek, ubek nomor satu tu nyo dokter bapantang. Ndak minum ubek doh, bapantang dia tu ubek dulu nan paling rancak. Tapi kalau minum ubek ndak bapantang, bangkek kapal tu, nak do ndak ado doh. Pai isuak tu. Tu disabuik dek urang. "Eh, si anu mah maninggal, apo panyakik itu?" Sono ndak ado panyakik ko mambunuah ciek je doh. Tu apo dek bisa mambuek awak pai? Dan ndak bapantang tu tio tu. Bapantang. Lah kono awak ko umpamo dek kolesterol, ah, jadi makan jo santan-santan, kuangi, ketek jadilah. Apo nan pemicu kolesterol ko, jan dipiyoson bono. Banyak lain ka sayu. Oh, lah bala kono dek gulo, jan ka karbohidrat lai, lai ka dagiang. Nyo dagiang ko ndak mambangkit gulo doh, kosan lah kono dek asam urek. Berarti ndak lo bisa banyak makan purin doh, dagiang tamasuak purin doh. Ah, lain ka topuang. Nyo topuang ndak lo naiak asam urek e doh. Tapi kalau lah kono sodo, kuaso dek ti ubek le bapak dan ibu. Sakali sahari makan tu le. Iyo tu, ti ubek le puaso, ti ubek Nabi tu dek sehat. Nabi rutin puaso sunat Senin ka Kamis. Kalau nak sehat, puaso ubek bapak ibu. Ndak ado ubek sancak sehat tu doh. Apo ubek Nabi le ustaz le sehat? Mihjam. Apo mihjam do? Bebokam. Awak nan kono panyakik, ubek nan paling rancak bokam, Bapak Ibu. Laki-laki ko kalau ndak kami bokam no, Mak, ye, mohon maaf, darah kotor kami tu mano caro kalu? Ndak ado doh. Mako caro mangalun darah kotor bebokam. Darah bersih sajo dikeluarkan orang sehat, apo lai darah kotor lai? Donor darah tu, Pak, diambiak sakantuang ko, sehat wang sudah donor darah, apo lai darah kotor nan diambiak lai, sanda barosio jo sehat diambiak mah, apo lai darah jahat lai. Mako Nabi tu manganjurkan bokam, kono kolesterol, lah copocong-copocong. Kalau ndak apak cayo do caro Nabi, cubo tengok ye, ado ndak ubek nan paling rancak dengan bokam? Copocong-copocong kolesterol tu bokam tu ti ubek tu. Duo kali, tigo kali bokam, ndak ado copocong tu doh. Sakali su ilang copocong tu dulu. Lah banyak nan kono copocong wak kini yo. Duduak-duduak ko lah copocong, duduak ko, duduak ko copocong, bokam tu ti ubek. Minum ubek, minum ubek ko, baliak jie liaknyo lah labi dosis ubek tu. Rancak bokam lai. Bagus bokam tu. Ke tengok dah Mak Polo dan ke putan bokam ke hampak mah. Kapalo babokam tu ah. Nak minum ubek sakik palo sampai kini tu. Asal lah sakik palo tu den bawa babokam. Minum ubek sakik palo baliak je sudah tu. Bokam tu ubek. Kolun dah kotor le sagole tu. Boleh musim-musim caleg le sakik palo ko. Itu dek babokam tawi ko bapak dan ibu. Kalau ndak bakobek suak. Ha. Bokam ubek kini kali. Nah, ko apak-apak nan poniang-poniang kadang kan, poniang nek mikin ponge anak, poniang nek mikin ponge bini, bokam tu cubeknyo. Ko minta maaf ambo ko, jan bongi ndak? Podo kono wak panyumbatan, stroke Bapak Ibu. Ancak bokam copek. Urang bokam insya Allah ndak kono stroke doh. Jan goran-goran bokam ko, nomor satu bek Nabi bokam ko. Ah, tu nan ndak dibuek dek umatnyo kini. Wang dulu pakai tanduak kobau nyo mak babokam je niniak tu. Nekat niniak dulu, babetun balek tu pisau, tolok dek niniak dulu. Kini pakai jarum kocoknyo. Lomak tiok, takuik jo awak tu. Wang dulu tanduak kobau tu mah, ndak takuik tu. Pisau. Aku sehat. Contoh kesehatan Nabi. Bokam. Ustaz, mano ancak bokam? Tasarah lah. Nah, nak ado, nak joleh dari mano, den kapokan den tawi. Kawan ado situ. Kalau siko tamono nyapak lah. Bisa dapat bokam sorang-sorang, bokam lah, nak apo je no. Islamic Center ado tukang bokam. Islamic Center Bangkinang ado, dek iko ado jo ITI. Ado di balakang rumah makan dulu sabalun SPBU, Mak, di Kampuang Jawa, tu ado tukang bokam situ tu. Nago Bali ado tukang bokam sorang. Banyak tukang bokamnyo. Ha, bisa bokam insyaallah. Lah, itu bek sehat. Makonyo, yang partamo nan kan dicontoh pado Nabi Muhammad, Nabi itu orangnya sehat. Apo guno dicontoh? Supayo kesehatan bisa dipakai untuk beramal ibadah. Boko do masuak kaji nan kaduo, Bapak Ibu. Lah awak contoh kesehatan Nabi, lah mulai badan sehat, walaupun baumur 70, 80, tapi sehat. Urang dulu, kanapo dek sehat podo awak? Indak dek sayang Allah Taala ka inyo doh. Memang urang dulu manjago kesehatan podo awak leh. mako wajarnyo sehat pado awak. Kosan bapak dan ibu, badan sehat ko tio nan kan mambuek wak bisa baramal. Makonyo Nabi sampaikan, "Ni'matani maghbunun," ado duo nikmat, banyak manusio lalaikan, banyak manusio sepelen, padahal nikmat ikolah yang berpengaruh untuk awak bisa beramal ibadah. Apo nikmat pontiong tadi? Kesehatan. Kalau badan lah sehat, nan kaduo bisa wak contoh leh. Apo nan kan wak contoh dari Nabi Muhammad? Mulai kito mencontoh ibadah Nabi Muhammad. Contoh ibadah. Badan nan sehat-sehat tu, jan sampai ndak baibadah, Bapak Ibu. Siapo wang sawah ko, jamaah Masjid Baiturrahman, sehat badan, tapi ndak amuah ka masajik doh. Sehat badan, tapi ndak amuah pai wirid doh. Sehat badan, tapi ndak amuah baco Quran doh. Jonio moto, alun kono katarak leh, alun bakacamato leh, tapi ndak amuah nyo ngaji doh. Lombuang sehat, ndak amuah puaso doh. Urang nan condo ko manyosal bisuak, nikmat ado kinyo tapi ndak tapakai doh. Mako apak nan ndak pai-pai masajik badan sehat doh, kok ndak maluluang apak suak dalam kubua jan leh. Maluluang. Tapokiok dalam kubua ndak pai masajik tu tio. Sampai lah ka langik katujuah tan pokiokkan awak. Imbau bini, ndak ngongak bini, memang ndak dongau dek manusio tu. Kalau sempat manusio mandongau mayat tapokiok, maluluang mayat dalam kubua, tu dongau dek awak nan iduik di dunia. La sa'iqa, nan iduik di dunia sakatiko itu pengsan sodo kali, Pak. Ndak kan tahan dek manongau pokiokkan urang dalam kubua tu doh. Kosan nan banyak mamokiok tu, den ndak pai azan, azan babunyi ndak apai ka masajik. Itu tu nan tapokiok-tapokiok dalam kubua tu suak tu. Ko mulai agak kowe kaji ketek ko. Sudah makan ko wajar yo ditokan ko nyo kini yo. Sudah makan ndak ka malawan ko doh bapak dan ibu. Tapi kalau ndak makan cako tu, betul itu nyo pak ndak masuk ko doh nyo. Bila sudah cako lah dipilin nasi dek. Ha, tenonok kini, ha. Kini sadongo kaji. Ndak bisa ndak solat jamaah wak doh ayah. Apo jo kan dicai lah wak umua-umua 40 kate ko leh. Kalau lah 40 di, bo ka kiyo ka akhirat. Alun tantu awak kan cono dulu leh. Wang dulu 40 bisa jadi nyo nemo duo kali lipek 80. Awak demi Allah, kalau lah 40, mohon maaf, Pak. Kami, ambo, kalau sampai umua 40 suak, nyo 36 bogok. 36 bogok. Ha, bontuak nan tinggo ke nyo. Kalau sempat ambo sampai 40, mohon maaf, indak den ka nemo duo kali lipek doh, Pak. Alun, mungkin ndak den nyo, alun Allah Taala, ndak kan ado 80 awak doh. Kalau lah dapek 40 tu deh, Pak, ye, lah lobiah sapao duit tu doh. Ko boyo-boyo kami den sabuik ko ah. 50, 50 malam ko, ndak ka nemo jo dulu leh. Banyak tu. Siso-siso dulu leh kalau lah 40 kate tu, kalau okek dulu leh Bapak Ibu. Iyo ndak? Iko kadang lah 40 alun je bapikia leh. Disangko dek dinyo leh. Datuak den dulu 97 umurnyo nyo. Den mungkin ga kok ndak no ko 96, 95 ado ko nyo. Ndak ado doh, Pak. Kalau cun itu caro apak baituang-ituang ko, insya Allah panjang umur den pado umur sawah ko leh. Niniak den maninggal 113. Berarti kalau cun itu, berarti 112 den ko, Pak. Ni ndak cun itu kali-kali malaikat tu ko sando. Awak nan lah 40 tu, berarti ndak ka nemo jo 40 tu leh. Pikirkan akhirat. Masonyo awak mamikian bokal kan dibawa baliak kampuang. Jan terlena jo dengan pernak-pernik dunio ko leh. Apo be tu? Kawasan dunio ko, Pak, ye, nan bisa mangajau dunio tu 40 tu, tion. Kalau lah 40 ndak dapek doh, Pak, jan dipaso jo dulu leh. Urang nan sukses tu 40 tu teu dapek tu. Ustaz Somad 40 umur terkenal tu, Pak. Ustaz Edi Hidayat tu sagalo macam tu lah. Nabi Muhammad tu mako diangkek jadi Rasul 40. Nyo puncak iduik ko 40. Kalau ndak dapek di umur 40 tu doh, jan dipaso juo dulu leh. Pikian bokal kan dibawa pulang. Nan kan dikojau tu sabotuo ndak juo dapek dulu leh, Pak. Ndak amuah dulu leh, jan diojan dulu leh. Nyo nampak tulo-tulo dapek tu nyo. Kini pikian bokal awak kan dibawa, nyo dicai sodo tinggi sudah tu. Kok dapek no di ateh umur 40 tu nyo dibukak dek Allah Taala soki tu. Dongon kaji Ustaz Bom Bom. Sasodo nan dicai di dunio, dunio, tetap tingga di dunio, Bapak dan Ibu. Sebab ko bondo dunio, bondo dunio ndak bisa dibawa ka akhirat doh, kalau ndak kito infak sodakohkan. Salabionyo tinggal, kobun sawit, kobun gota tinggal, ruko tinggal, umah tinggal, anak bini tinggal, sasodo nan dicai pagi potang, puntang likang, peres keringat banting tulang, tingga sodo. Kalau yakin wak nan cun itu, nak kan gilo-gilo kojo tu. Dapek ko, oh, alhamdulillah lah kan. Bayu tu sekolah anak, alhamdulillah. Umah togak-togak lo. Godang umah awak, awak lijo baumahnyo. Bonda wang bonda jo awaknyo. Apo jo kan dikojo le? Tingga sodo, kojo, kojo, ndak pe masajik dek ngajo urang. Talulu ongok minggu suok. Tingga sodo. Den asal dipaso dek bini kojo mak den citon kinyo. Tingga sodo kaunyo den betunnyo nyo. Tamanuangnyo. Tapi pandai caro manyompen, Pak. Ndak pandai caro manyompen kok urang. Apo nan kan tingganyo, kan itunyo gawak. Harus pandai lo caro manyompen tu. Latiah mancari tinggi. Nan awak kosan lah maninggan ibadah dek mangojau dunio. Akhirnyo apo? Contoh solat jemaah Nabi. Makonyo kesehatan tadi contoh ibadah Nabi. Apo ibadah Nabi nan kan dicontoh dek jemaah Masjid Baiturrahman? Ndak sodon kan wak kubak malam ko doh. Wak ambiak je induak ongkangnyo, Bapak Ibu. Bapo buah induak? Duo. Dapek dek apak dek amak mambuek duo ko, dapek sodo nongko osok tu. Apo kunci, Pak Ustaz? Solat jamaah tu induak ongkang tu, Bapak Ibu. Kalau lah rajin ka masojik dek, rajin sodo tu leh. Kalau lah rajin pai masojik ko, elok wang dulu leh, Pak. Alamat kan elok je dulu leh. Kalau lah rajin pai masojik, rajin nengok ceramah sok dulu leh. Rajin pai masojik, rajinnyo pai nyongok sakik dulu leh. Rajin pai masojik, rajinnyo pai nyongok tetangga sok tu. Rajin pai masojik, rajinnyo nanti basedekah. Nyo kunci memang pai masojik ko ti kunci iduik ko. Ujuang-ujuangnyo kan komai jo awaknyo. Komai tu tompek awak suak. Jan cubo lo jauah dari siko leh. Kan tetap komai wak dibo dek urang suak pado masonyo. Iko ko tompek awak ko. Di siko tu awak didoaan dek urang. Kalau sempat terakhir kito ka masojik, ndak banyak urang mandoaan awak doh. Ndeh, lah tabedo awak doh, Pak. Nyo awak ko dapek wakatu terakhir ko banyak urang datang. Ako kodok-kodok datang ka masojik. Jan lah maninggal je pai ka masojik. Iyo, dapan imamnyo. Tapi ndak jadi imam no. Ndak mau urang ka ayah-ayah den, apak den siko ko. Ndak moso kini ko leh. Oson-oson badan. Ndak kan lamo, 60 ndak lamo doh, Pak Ibu. Sanden tu 36 lah tuo den son. 36 lah tuo den son. Apo lai apak ka nan 66 lah. Lah datuaknyo urang ka awak. Kalau lah datuak tu, ndak nawo sudah datuak tu, ni angko tu leh, Pak. Ndak nawo panggilan sudah datuak leh. Kalau den, alun imbau datuak dek anak leh, anak bau. Alun ado nan imbau apak, ayah mintuo kan, mamintuo suak tu leh. Ah, suak dah badatuak, boko do sudah tu, ndak ado tu leh. Ni angko sudah datuak leh. Berarti ajal tu lah dokek bono tu awak sabono tu. Den ndak juo sadar awak tu. Oh, nak nakuik ko doh, ya, Pak, tu. Sanden je takuik den sabono, eh. Iyo, siapo lah nak takuik mati tu? Mati dalam keadaan ndak mambawa bokal ko, ndak kan pulang awak ka dunia ko leh. Kalau mantau ka Malaysia ko bisa baliak, mantau ka Batam bisa pulang. Kalau mantau ka akhirat tu ndak baliak tu. Kan ditangguang sasodo, Bapak Ibu. Tu tadi den citon mamokiak ndak dongo urang tu. Akhirnyo ujuang-ujuang nan diimbau Allah Ta'ala. Aponyo Allah Ta'ala? Kini waang nak maimbau den inyo. Dulu den imbau waang tawin, cino tu azan masajik nang dah datang. Kini waang maimbau den kini nyo Allah Ta'ala. Ha, boko do manangi. Manangi sampai dunia kiamat mayat tadi. Lah, solat jamaah. Umah nan dokek dengan masajik, solat jamaah. Kalau wak kaji hukum solat jamaah ko, Bapak Ibu, ambo lebih menekankan, sabononyo ambo sentuh, ambo ambiak sisi nan paling dalam. Apo, Pak Ustaz? Kalau den bukak ko hukum solat jamaah, hadis-hadis solat jamaah, babuyo-buyo muncuang Ustaz Wirid siko manyampean. Kini den sentuh dari sisi lain. Apo yang ingin disentuh, Pak Ustaz? Bapak dan Ibu, nan dicari dalam iduik ko tonang. Tonang. Ndak wak mancari konyang, ndak mancari monang, ndak mancari sonang. Nan dicari iduik ko tonang. Wang kayo sonang, tapi alun tantu tonang leh. Wang bapangkat sonang, tapi alun tantu tonangnyo tu leh. Iyo ndak? Nan dicari tonang dalam iduik ko. Ndak ado arti dunio ko kalau ndak tonang tu doh. Nan paliang bahagia di dunio ko wang tonang. Di mano jalan ketenangan tu, Pak Ustaz? Jalan ketenangan turun ke dalam hati, hati sentral badan, sentral dunio masojik. Kalau ati ndak dibawa ka masojik, indaknyo kan babatrai doh, Bapak dan Ibu. Senter dunio ko, apo, masojik ko. Mako Ka'bah tu senter dunio tu. Inyo nan paling tongah di dunio ko. Masojik tu nan paling tongah di dunio ko. Nan di badan awak nan di tongah apo? Hati. Mako kalau hati ndak dibawa ka masojik, ndak dicas, dipastikan iduik awak ndak kan tonang doh. Mako wajib masojik wak sabono. Niko caro Allah Taala mambawa katenangan no. Carilah dek ang piti di lutan bom. Carilah dek ang pangkat di lutan. Carilah dek ang suaro sabanyak-banyak. Kalau ndak pai-pai masojik, ndak kan tonang doh nyo. Ndak duduak suak gilo ang suak nyo. Nyo ndak tonang bo, cek ndak pai-pai masojik pulo doh. Mako den rajin pai masojik. Maambek gilo tu suak tu. Tengok dah mak banyak caleg gilo suak tu. Ndak pai masojik tu tengok, nampak dah wak suak tu. Den cari ubek copek masojik tu tiok. Ha. Apo ko? Masojik lah. Subuah beko bai kali. Apo doh mah, kalah dek ayam. Tu ti payah iduik ko. Ayam jam 4 lah jago, awak alun jo jago jam 5, jam 6 lah. Kalah dek wang dulu pantang ayam tu bakukuak tu, Pak. Tu mako wang dulu iduik ko ndak kayo cino awak, kobun lowe doh, ndak pagawai cino kini datuak niniak dulu doh. Tapi iduiknyo inyo bantuak paling bahagia di dunio ko, Pak. Dek apo? Nyo lah disabuik ka anak cucu e, jan kalah dek ayam nyo. Bia ketek dapek, barokah, tonang lomak iduik di dunio ko. Ko lambek jago ndak pai-pai salat subuah, mano kan tonang iduik ko. Oh, ndak banyak piti ko, gosang iduik ko. Kalah dek ayam. Mako pai isuak buek wirid subuah suak leh. Bisa kalau cini ko jemaah ko bisa buek wirid subuah. Sakali sabulan buek subuah akbar suak. Ambo iri sabono, Bapak Ibu. Lah popak dan ambo Riau ko yo. Wirid di Rohul, wirid subuah Ahad, subuah Jumat, subuah Soto, lebih banyak podo ayo-ayo leh. Ayo-ayo siko jo datang. Tapi kalau wirid gabungan subuah wang tu yo, sakecamatan, kawasan minggu ko masojik Sawah dapek giliran. Datang yang dari Nago Balio gok 10, datang dari Pun Panjang balimo, datang dari Uti gok 10, datang dari Yona, datang dari Nyosowan, datang dari Pulau Tenggi. Sebab nan kecek, itu yang Kampar ni, kalau ko Kampar Utara ka sano yo. Ah, berarti datang dari Sendayan gok balimo 10, sampai ka Kuopo, sampai gok ka Sungai Tonang, datang ketek suang, datang dari Kayaro, patuik kawasan malimpah. Condo ayo-ayo wirid subuah di Rohul tu. Diposan nyamak nasi bungkuih, nasi kotak 1.000, ndak cukuik doh, baitu kan banyak jemaah subuah urang. Tu nan cinan den buek ka di Kampar ko. Lah ibo malen pai lah malu den eh. Asal pai ko kin ndak bisa uya-buya ko meh. Malu den suano eh nyo den. Balangkai dek den tahu nagari den pai ko kin nyo den. Nagari den alun dah dapek buek wirid subuah dulu den. Sabuik nyamak, tu dek botua Rohul tu. Kini sadang naiak ekonomi Rohul tu. Ekonomi nak naiak sonangnyo, jan lolok pagi, codak iduik urang sawah ko sodo-sodo. Codak. Kalau ndak cayo doh, jan undang jo den, jan baustad jo geren suak leh. Sonang doh Allah Taala mambuek iduik ancaknyo, jan lolok pagi, jan lambek jago, jan tinggan salat subuah, bajamaah, baubah iduik ko insyaallah. Dek apo? Nyo barokah tu pagi tu turun, satitiok ko nan turun pagi tu nyo, Pak. Tu nan pobuik-obuik dek urang sadunio ko. Nan paling banyak dapek urang sipik mato lo tu, ha. Nan beda, Pak. Tu di inyo punyo toko nan paling godang di Pakan tu. Urang tu jam 4 lah jago, kalau ndak pacayo doh, pailah jalan ka Pakan, ka Bengkalistan. Yang banyak notabene urang itu, jam 4.30 tu, lah betu nyo deh. Kalau ndak pacayo, pailah jalan ka Pak Ning tan. Jam 4.30 tu lah kojok lah aponyo tu, Pak. Ndak lalok urang tu, sore jam 5 tu ndak ado ruko-ruko gadang tu bukak doh. Inyo punyo ruko gadang tu pakan tu sodo. Awak nan bukak 24 jam tu nyo, ndak juo kayo doh. Iyo, itu ndak strategi iduik tu doh. Siapo majon cini tu? Nyo nan diajon dek Nabi dibuek di urang, tu makonyo ekonomi awak dipocik di urang tu. Jam 5 tutuik. Cailah balanjo lah pakan kini. Ndak ado doh ruko-ruko gadang bukak doh. Tapi pagi bukak sok doh. Sore tutuik. Dek apo? Mengamalkan kawasan barokah turun pagi. Satitiak turun ka dunio, dipobo-bui dek manusio. Makonyo umat Islam, kalau lalok pagi, pasti kehidupannyo ndak amuah naiak doh, Bapak Ibu. Satitiaknyo ndak lo soto babuik-buik doh. Satitiak, ndak lalok lah awak leh. Satitiak nan turun pagi tu nyo, tu dibobo lalok. Apo ndak ka Nabi awak eh? Oh, ndak ujan eh, Ustaz. Ndak bisa motong no. Oh, dontan pukek ka kampau tu. Nyo naiak ndak lah talayu tu, kan turun ujan tu mah. Naiak ayu kampau malah. Naiak ayu bonca malah. Pukek lo kawan tu leh. Goguotan di sawah tan di kumpuyuo tanah. Ha, ndak ngono doh, tengok pukek sodo situ. Ni maksud den, tengok pukek maksud den. Ndak pukek urang ni soban. Kadang kaji ko lui-lui je pakai. Den diaja dek niang ko datuak nan ko ayah cin tu, Bapak Ibu. Kalau lah nampak kolam aia, aia, lah den balajari. Nak kan motong sok pagi tu, pasti intan pukek niang ko ayah. Bararti pagi tu, Pak, ya, pasti balauak pukek tu. Kalau ndak mompe lauak tu, atau lauak godang naiak kateh tu malam. Kalau ujan aia lauak naiak kateh. Mako ndak dapek motong tu, dapek encik piti di lauak, di pukek, di goguak. Wang dulu lah sudah diantisipasi sodo, eh. Mako tibo musim duyan leh, lah dibai lo bonus lo Allah Taala musim duyan, lah bapiti lo wang dulu, motong kok kadang kok ndak jo dapek doh, ke duyan kosan buah-buah lo leh, buah-buahan kosan lah babungo, kuang lauak mudiok, ke piti kalu dek buah-buahan, lah abih buah-buahannyo mak, mudiok lo Allah Taala lauak, sudah do Allah Taala sodo bapak dan ibu, nan kuncinyo jan kito lolok pagi. Ko kunci iduik do tu. Anak bujang kini nan kan disabuik. Nyo nak kayo nyo mak pi, ndak amuah salat subuh tu. Kayo mano lo kan dapek. Maliang tu kalau kayo tu. Nak kan ado carito kayo urang lolok pagi tu. Iyo ndak? Ha, lah, apo nan kan dicontoh ibadah salat jamaah? Ndak ado carito nak salat jamaah doh. Sakik, contoh salat jamaah Nabi, bakobek polo, pengsan, sungga dek Aisyah, disiram dek Aisyah, tasintak. Ah, jago, takajuiknyo. Nak ngapo engkau ya Rasul? Imbau Ali, eh. Ali, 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 tolong kami, Ali. Apo ya Rasul? Apo baginda? Imbau Fudail, eh. Fudail, Fudail. Anak apaknyo juo. Anak apaknyo ko duo ko, Fudail dan Ali. Ali anak Ali Abu Thalib, Fudail anak Abbas. Komen, komen. Apo ya Rasul? Apo baginda? Togak den nah, togak den. Togak den. Ko polo bakobek ko, Pak? Dek manan sakik palo, mako dipakai je dek urang tuo-tuo dulu ko sancaro ko, lah talampau sakik palo kobek. Ko dipakai di caro Nabi ko, kosan Nabi bakobek polo sakik. Mako mangobek palo sakik tu ubek tu. Ndak urang gilo tu doh. Iyo, bantuak gilo bantuak. Memang bantuak cuno-cuno gilo kan. Tapi tu ubek ruponyo. Eh, mak, den amalkan itu tu. Asal lah balobio sakik den kobek. Anak den kalau lah manangih sakik palo den kobek polonyo tu. Ilang nyinyo. Undau nyinyo ya. Den undau sok tu. Tapi jan dibawa kalu-kalu tu, kato urang gilo awak kan itu. Dalam rumah je lah kobek-dobek tu. Ha. Apo carito lai, Ustaz? Dipapa dek Ali, ditogan dek Fudail, togaknyo ko, "Ka mano engkau ya Rasul?" Urang nan sakik palo, sampai pingsan manangguang sakik palo, bakobek dek manan sakik palo, pingsan basiram duo ayu buko do sadar, mintak togak ninyo kosan ke Ali do Fudail, ka mano nyo? Deyen nak pai duo kalian salat jamaah ninyo Nabi. Urang pingsan, Pak, ndak tahan sakik palo, nak pai je salat jamaah. Siapo ko? Iko tu nan Rasulullah Nabi Muhammad tu. Awak ke sehat nah, ndak tapikia dek awak cono tu dulu. Patuiklah nyo. Mako sakik-sakik tangguang pai je lah masojik. Pado maninggal di umah, rancak ninggal musajik wak lah. Ndak amuah je itu lah. Ninggal sanang sujud, awun namo awak. Ndak tatahan le pai je musajik, kasan pai maninggal, kasan mah awun namo awak, insyaallah. Nyo di rumah kan maninggal je awaknyo. Kan iyo? Ha, datang salat jamaah. Ado carito le ka mano, Pak, lai, musajik ado sodo. Asal dongo azan, kojo diatur. Sabananyo kojo ko inyo, awak maturnyo, jan inyo lo matur awak le. Motong, ndak kan ado motong doh sampai jam 12 tu doh, kecuali bangkik. Ndak kan ado motong sampai jam 12 tu doh. Iyo ndak? Bararti salat zuhur tu bisa awak salat zuhur jamaah tu, bisa baliak. Gota mano nan dipotong jam 12? Santan gota mano nan kalu jam 12 tu? Mako apak-apak ko kalau motong je jam 12 lah, bararti ndak gotanyo potong itu doh. Titik, abih carito. Kalau gotanyo potong 11 tu sudah paling lambek tu. Iyo ndak? Sapo lo motong-motong seperti itu, ndak ado santan kecuali bangkik awak. Anu kini baliak awak jam-jam 11.30, barosian badan, bo mande, bangkik ka masajik zuhur, buek lo kojo sudah tu, kok ndak kan istirahat, kok pai lo ka kobun sore, zuhur asar jan tingge, sasibuk-sibuk awak, magaib tu lah di umah awak tu, jan tinggen magaib duo subuah duo isya, subuah batulak dari umah, jan sampai tingge salat jamaah. Apo sabab? Seseorang yang bangun di pagi hari, kemudian dia pergi ke masjid, menunaikan hak Allah, maka dia sedang mengibarkan bendera keimanan. Siapo yang bangun pagi, indak ka masojik odok ne doh, diodok kosan pekokin komai eh, pe mancai pitih, entah ka mano diodok eh, sesungguhnya dia sedang mengibarkan bendera setan di dunia ko, Bapak Ibu. Mako nan ndak pai-pai salat subuah tu bahayo tu. Datang salat subuah jamaah. Bapo sop siko subuah jamaah? Le, tigo sop gak siko? Duo panuahnyo, Bang, Bang Haji? Ndak. So ciek. Sudah ko, yo? Cako ampek sop nampak den. Dek pakai makan agak dah. Kalau pailah Pak ko sodo ka masojik cen iko ndeh. Tunggulah kabar-kabar indah bisuak datang di Allah Taala. Entah duduak wang siko jadi caleg, isuak jadi dewan. Amin. Tantu le Bapak Ibu. Tantu ciek je le. Botuan nagari. Kalau lah ado wang awak tantu sonang malah manitiak malah. Wang dalam, wang dalam tadi jo cito ko. Iyo ndak? Iyo. Ha, kalau Ustaz Bom Bom ko, den wang dalam jo ko bapak dan ibu. Alun nan babini wirik kamai ko le. Alun nan babini ka iti lah wirik den siko. Alun cun iko masajik ko le. Alun cun iko ko le ciek je le. Itu WC alun cun tu, iko alun cun iko le. Ha, lah wirik den siko tu ah. Tu nak jo pilih urang siko tu nak dapek ojek ado den tu. Ndak wang dalam tu den gogo tu. Ndak, antu digolen sesekali kan dia tu. Ha, lanjutlah kaji sudah tu baliak. Lah, contoh solat berjamaah. Ha, nan kaduo, nan kan dicontoh ibadah Nabi tu apo induak ongkangnyo? Kalau lah dapek solat jamaah, dapek nan ciek ko, pasti ado kehidupan yang lebih hebat. Kehidupan tenang dalam kehidupan awak. Apo nan ndak buliah ditinggen lai, Pak Ustaz? Iko rumus iduik tonang ko, ibadah Nabi. Datang ramaikan wirid pengajian. Jan maleh-maleh pai wirid. Dek apo beto? Uwang nan ndak pai mandongo ceramah, ndak dapek ilmu. Kalau ilmu ndak ado, sumangek ibadah ndak tibo doh. Mako, pak deyen, oyah deyen, omak deyen, nan sogan pai ka masojik, pai mandongo wirid, den pastikan ilmunyo ndak batambah. Ilmu ndak batambah, ndak akan semangat ibadah doh. Uwang nan sumangek ibadah tu, uwang nan mancari ilmu, Pak. Mako, uwang rajin pandongo ceramah dia, pasti tibo sumangek ibadahnyo. Tak buliah maleh-maleh pai wirid ko doh. Jan pilih-pilih guru wirid ko. Ndak ado ustaz ko nan mambawa hidayah sorang jo kamai doh. Sapo ustaz nan masuak kamai? Doktor Mawardi lah masuak siko. Doktor-doktor ni lah masuak siko. Jan dipiliah-piliah, oh. Ndak ado doktor nan mambawa hidayah sorang jo doh. Ustaz mano nan baubah umat ko, eh? Kalau baubah dek kami ustaz ko, lah elok ang sodo di dunio ko. Suko ka Ustaz Somad. Cik suko jo nyo. Ndak jo sumayang acu nan suko tu doh. Nyo ndak bahidayah doh Allah Taala nyo doh. Iyo ndak? Mako jan pilih-pilih guru. Dangan guru sapo pun siko wirid. Alun tantu ustad nan jagok tu leh, nan ka mambuek wak baubah. Alun tantu ustad nan wak cintai tu leh, nan ka mambuek wak baubah. Bisa jadi ustad nan dak terkenal, ustad biaso-biaso, nan wak bonci, jan-jan di inyo ko san dapek hidayah wak dari Allah, Bapak dan Ibu. Mako jan pilih-pilih guru wirid ko. Jan pilih-pilih aia, ko Maulid Nabi pai. Dek pakai nasi juo leh. Kalau cino itu, buek nasi tawi malah. Cino jawi-jawi nyamak cino kuok, pailah pak jalan ka kuok, ado siko urang kuok. Tanyolah kek urang kuok tu, sodo masajik tu sudah wirid, dah wirid biaso, condo tu jo makan bontang nasi, cino apo wirid Maulid Nabi, pokok makan tiok minggu urang tu wirid. Patuiklah kuok tu manih limau pado limau awak lah. Boli bibit tanam Tanjuang Sawah, ndak akan manih doh, nyo buek ndak akan manih doh. Nyo tanah ko bonong ndak samo do tanah kuok tu doh. Kalau memang cino tu, buek tawi, ndak akan miskin wak dek mambawa jambau tu doh. Tanyolah kek amak-amak nan kodok basadakah, mambawa guru makan jak dulu dah, den bawa guru makan ninyo apak tu, den bawa guru makan ninyo. Miskin urang tu kini. Cailah data di kampuang ko. Umah siapo nan kodok mambawa guru makan? Ndak ado nan miskin di dunia ko doh, Bapak Ibu. Ndak kan susah awak dek basadakah ko doh. Mako nan codak-codak iduik tu, bapo caro lai sumangat wirid suak datang. Kalau bisa Maulid Nabi ko pakai bantai kambiang. Dan tadi malam, mak, kalau lah tompek-tompek apo, mak, ya, banyak urang kini pakai kambiang Maulid Nabi ko. Dak sekadar makan basamo je leh, bantai kambiang. Awak cia lah kio, pakai makan je nak apo je doh. Nah, buek sok tawi, wirid ko jan pilih-pilih guru. Jan dipilih-pilih guru tu. Sambal cako banyak ndak? Bapo piong sambal cako cik jambau? Limo. Lomak sodo? Apak makan sodo? Makan sodo kan? Mako nan makan sodo cako tu sehat pauik tu. Kalau sehat lombuang makan sodo itu. Mako urang nan pilih-pilih guru tu ndak sehat tu doh, Bapak Ibu. Nyo kalau lah milih awak berarti ndak sehat tu doh. Urang nan pilih-pilih ndak sehat doh. Limo sambal, cek tu nyo dimakan, inyo ndak bisa nan lain, berarti kan ndak sehat nyo tu doh. Kalau sehat, ambiak sodo itu. Lain ndak nio cako. Nyo ndak nau nio kinyam je lah. Apo dek lomak nyo mak tapa tu? Mak koton tapa tu nan lomak. Ndak dek tapa awak makan dek lomak, dek awak pona makan nan ndak lomak. Cubo tapa tiok ari ndak lomak tapa tu doh. Dek lomak tapa dek batukau sasakali dengan maco, dengan kelomek, batukau dengan patin. Mako lomak jadi tapa tu. Ustaz Somad tu dek lomak ko, dek sasakali baundang ko mai. Cubolah inyo tiok minggu wirid siko ye. Apo nyo urang sawah ko? Tukaulah nyinyo. Itu nyinyo. Tukaulah nyinyo. Ndak jomo memang harus dioncai duit ko, Pak. Sen iduik je, sen makan je dioncai, apo lai guru wirid leh. Aku harus pak dongon guru lain. Dak amuah guru-guru tu je dongon doh. Dongon ustaz cino kami ko. Lai lomak ustaz ko nan hebat tu, nan ustaz pokan tu, nak didongon ustaz kampuang ko nyo. Cubo ustaz pokan nyo tiok minggu siko. Tak jamu doh. Mako tidak boleh pilih-pilih guru. Tak boleh dipilih-pilih doh. Sapo guru minggu ko nyinyo? Nyinyo kek pangurus. Ustaz si anu nyinyo. Oh. Ndak apai tu doh, Pak. Kalau ho-ho-nyo ndak apai tu doh. Tengoklah suak kalau ndak cayo. Tapi kalau lai sombuik inyo, sapo gurun? Ustaz si anu, mantap tu nyinyo. Ah, tu pai tu. Mantap tu nyinyo. Atau awak tu. Ah, tu awaknyo pai tu. Kalau awaknyo pai tu, Pak. Tapi kalau lah, oh, ndak apai tu doh. Ndak apai tu doh. Tandai je lah dek apak. Tengok sudah tu, kok anak ho-ho tu dalam, ndak kan ado doh. Ndak kan tosu nan ho-ho tu doh. Ha. Jan banyak lo nan ho-ho kan dalam ko leh. Dongon je lah wirid tu. Ya? Suai? Terakhir, Bapak dan Ibu. Terakhir. Kesehatan Nabi sudah dicontoh. Apo tadi ubeknyo? Mandi, mandi sabalun subuah. Apo ubek sehat? Bajalan, bergerak, kok alun poluo, pokok kojo, kok alun karingek, tapi nan rancak tu bajalan. Bajalan tu meratakan saraf. Kok kojo kowe no awak bajalan tu jadi ubek jo, Bapak Ibu. Urang kojo motong ko, oh, tongan jo nan sehatnyo. Ha, tapi kalau bajalan ko di ujung kaki ka ujung kapalo sehat sodok eh. Apo dek sehat Nabi tu? Dek inyo lai pulo mangatur makanan. Ha, puaso sunat Senin Kamis. Apo dek sehat Nabi tu? Dek beliau rutin berbekam. Nabi rutin babokam. Mako sunnah bokam tu tiok bulan ado. Rutin Nabi tu bokam. Dak sakali saumua iduik Nabi tu bokam no. Salagi makan jawaknyo, oh, harus bokam. Nah, sebab dah kotor tu banyak di badan. Minyak masuak go, oh. Alun es ka dalam le. Alun nyamak go oleh santan le. Alun sagalo macam go oleh topung-topung le. Itu tu nan mambuek badan tabedo. Ako alun tu baliak. Ha, apo nan dicontoh di Nabi le? Ibadah. Contoh salat berjamaah. Contoh nanti apo, wirid pengajian. Yang terakhir, mencontoh akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apo sebab? Kenapo, Pak Ustaz? Puncaknyo akhlak. Sebab Allah memuji Nabi Muhammad itu dalam perkara akhlak. Contoh apo pun Nabi sehat, contoh apo pun Nabi taat beribadah, dia takkan dipuji oleh Allah, karena memang ibadah Nabi tak bisa menandingi ibadah umat-umat terdahulu. Contoh apo pun Nabi tu sehat, Pak. Sehat jo Nabi dulu pado Nabi Muhammad tu leh. Mako ndak dipuji-puji dek Allah Taala doh. Ibadah Nabi siang malam, solat Nabi sampai bongkak kaki, puaso sunat Nabi Senin Kamis, banyak juo puaso Nabi Daud leh. Mako ndak dipuji-puji ibadah Nabi tu dek Allah Taala doh. Contohlah. Tapi nan kan dipuji dek Allah Taala tu akhlak. Mako, kesimpulannyo, kok lah mantap no badan awak sehat, kok lah rajin no baibadah, tapi nan puangai awak ndak contoh puangai Nabi doh. Ibadah awak ndak laku doh, Bapak dan Ibu. Kasan kunci, kasan puangai. Akhlak ko tu puncak kasan. Tu makonyo Nabi ko akhlak tu kan dicontoh. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Pada diri Muhammad tu sungguh engkau memiliki akhlak yang agung. Kasan akhlak ko tu nan ndak dicontoh-contoh di umat ko doh. Rajin mancontoh ibadah, lah rajin mambuek sunnah Nabi, rajin puaso sunat, rajin ka masajik, tapi akhlaknyo tidak mendekati akhlak Nabi Muhammad. Eh, baduto. Panampau kek bini. Tu kan ndak sasuai nyamak tu doh. Pangicua kok kek bini. Pabanta do dunsanak. Pabanta do tetangga. Basalisiah ndak manyapo doh. Urang nan ciniko ko ndak mancontoh Nabi akhlak ko doh. Sumayang lah rajin nyamak, disapo ndak bisa doh. Kan ado urang cano tu. Dititip, haram boleh. Abi aki, abi aki ndak kan jalan doh, cu. Motor abi aki payah jalan. Dongau juo aki abi dia. Apo dongau juo buninyo. Buni-buni aki abi ko ndak amuah doh, ndak saketek je doh kalu doh. Lai awak nak manyapo nyamak ndak je mandang ka awak doh. Akhlak doh tu bermasalah. Ditelpon kadang ndak amuah mangkek doh, nyo ndak selepel ko mah. Kan banyak manusia kini nan cano tu. Ndak selepel doh nyo. Ndak abe iduik sunnah doh, cano apo Nabi berakhlak doh, ndak abe doh. Salisiah kendaraan dengan bajalan kaki, mak, ndak wang jalan kaki manyapo wang berkendaraan no, wang kendaraan manyapo wang bajalan, wang jalan manyapo wang duduak. Makonyo, bahonda, indak honda manyapo motor doh, motor tu nan wajib manyapo honda dulu. Tapi tabaliak di awak iduik ko, honda lo dulu manitip motor. Tu tondo ndak mangaji tu doh. Ndak ado akhlak, ndak dapek ilmu akhlak itu doh. Den kalau den salisiah do honda, malu den wang honda do, wang kareta tu nyapo den dulu, wajib den titip wang honda, wang kareta tu. Ndak ka mungkin linyo doh manyapo awak dulu. Ha. Lonceng lai nyo. Pi sunnahnyo awak dulu nyapo. Iyo ndak? Ha. Amak cini tu juo. Iyo, tu lah rajin amak wirid ka masajik ko, wirid Yasin, wirid PKK, wirid Desa Wisma ko. Puaso sunat amak ndak maleh, ndak cino kami doh. Solat tahajud amak banyak pado kami lah, kami lolok taruih jo malamnyo. Sahur amak ko, amak lah dalu jago bulan puaso jam 2. Tapi mohon maaf, amak alun tantu elok puangai mak leh. Kadang cakap amak kek laki, kadang ko ndak bakumu-kumu ketek je doh. Ndak condo babasuah muncuang tu doh. Condo apo muncuang ndak babasuah bacakap, condo tu ti kek laki bacakap. Malodiong si mo condo samo godang buek laki dek. Ndak laku jilbab dalam tu dek tu doh, Mak. Mak koton-koton dek jilbab dalam masuk surugo ko. Ha. Bapo? Kan kono awak, eh. Puangai tu tiok apo beto? Kalau nan bontang kaji lowe-lowe malam ko ye, ado urang mambukik kosan pahalo, ko dalam hadis ko. Kosan dek puangai dek elok ko ka naroko pai kosan, Pak. Dan ado urang indak banyak amal doh, solat tahajud je ndak buek-buek nau edo, tapi badampuang ka sarugo, kosan dek puangai tu tu kunci kosan. Aku puangai kunci iduik ko. Abi amal lu dek akhlak tu, kalau ndak elok akhlak tu. Banyak urang masuk sarugo, sok puangai eloknyo, Mak. Ndak banyak amal, ndak mambuek nan sunat amak tu. Solat tahajud indak, poso sunat ndak pernah, nan wajib je bueknyo, poso wajib, solat wajib, zakat wajib, zakat apo ndak pernah doh. Sadakah infak jarang, umroh haji ndak pernah. Badampuang ka sarugo. Kosan dek apo? Kosan dek ramah, kosan dek cakapnyo lunak, kosan inyo kosan prihatin kek urang. Itu tu nan mambuek masuk sarugo copek tu. Indaknyo panggunjiang do, indaknyo padondam do. Tu nan mambuek copek masuk sarugo tu. Ndak irinyo kek urang no. Kok banyak no amal kok ndak buliah urang nengok balobio tu. Mambukik no amal pi muncuangnyo loju. Ndak amuah doh, ndak tasuo sok doh. Lah? Suai? Ha. Puangai kunci ko. Tu apo pucuk lai, Ustaz? Tapaso dibuek lah kaji ciek lai, Pak Pangurus. Berarti ado kaji akhlak. Kaji Sirah Nabawi, kaji akhlak. Banyak akhlak ko, Bapak Ibu. Nyo kalau akhlak ko ndak batua ye, ambau amal tu sodo. Ampo amal tu. Kalau puangai ndak elok ko. Nyo kalau elok amal, elok puangai. Mako amalnyo bermasalah, mako puangai ndak elok. Ha. Suai tu nyo. Ha, jago elok. Akhlak tu, tu kunci. Jan bantah-bantah di kampuang ko. Kalau bantah-bantah kampuang ko, bia tiok ongok pai ka masajik. Ndak yo mau batua nagari ko. Bantah tu, tu kunci. Nabi tu datang dek mapuih bantah tu tio, mapuih judi, mapuih wok-wok, mapuih zina. Makonyo awak Maulid Nabi ko bantah tu kan dijauahan di kampuang ko. Buliah musim-musim caleg ko lai, jan bantah yo. Jan bantah yo dek gara-gara ko ko. Hei. Mati wak sok pagi, Mak, ye. Indak nan wak tolong nun kan maupun awak doh. Tetangga awak tu nan kan datang copek ka rumah awak, wak mati. Nan kan mamandin awak indak caleg tu doh. Nan kan mangubun awak indak caleg doh, nan kan pidato sok indak caleg doh. Kok lai nyo tibo, alhamdulillah lah. Kok nyampang buok tapinto maninggal awak. Nan copek datang ka rumah awak tu, dunsanak awak, tetangga awak, nan sakampuang jo awak. Mako jan dek gara-gara caleg ko rusak hubungan awak sakampuang ko. Cuno kami ko duduak, ndak kami ko nyanguk amak dalam ati doh. Telepon den ko dek pangurus dek abang ko, "Ustaz, apak tu maninggal." Oh, je nyo den nyo. "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Oh, iyolah. Padahal awak lah ditolong nyo dua. Lah babantah nyo mamparjuangkan awak. Pasal ndak je baliak ustaz tu, kamennyo talado kojonyo, lah pai ka Jakarta nyo, iko-iko jalan nan dibuek eh. Makonyo jan rusak lo hubungan awak dek gara ko ko leh. Akhlak tu tu nan kan dijue gara-gara ko, akhlak ko tu nan tagadai dek gara-gara ko ko. Makonyo mari berakhlak baik. Puncak akhlak ko apo namonyo? Ihsan. Cilako no wang kek awak, jan wak baleh. Itulah lah puncak tu, Bapak Ibu. Mako puncak wang elok puangai tu apo? Indak wang nan elok doh. Ndak cini tu puncak. Kalau nak nengok wang elok di dunia ko, Ketiko awak salah ka inyo, ndak boleh doh, Bapak den. Ah, tu tu nan elok tu. Payah tu mambuek tu, Bapak Ibu. Nabi dulu level tu tu sampai. Diludah dek urang, dicompak dek urang pakai kotoran unto, lontiong dek urang pakai batu, sakalipun ndak ponah Nabi tu mambaleh tu. Lai posan, lai kosan maludahnyo, manyombuihnyo tu, dongo kabar dek Nabi sakik. Nabi tu loju mancari pisang ka pasau, Nabi tu dolu pai manjonguaknyo, Bapak dan Ibu. Ah, condo tu tu pongai Nabi tu. Nan manyombuihnyo tu, ah, dongo dek Nabi kabar, copek dijonguak dek Nabi tu. Itu tu nan alun dapek dek awak mambuek eleh. Mako maulid Nabi tu odok kokian. Nyo itu tu puncak iduik ko. Den kalau den patuik ni ko, Mak, ye, ndak bisa ko. Ndak tolok ceramah bebas. Mak ko ten banyak, banyak urang ndak suko. Sok somat tu banyak urang ndak suko. So banyak urang suko, banyak urang ndak suko ka awak. Tapi ndak itu kan dipedulin. Bialah kini jojok ka awak, sampai mosonyo sok elok jie ka awak tu nyo. Nyo kuncinyo jan dibaleh. Keburukan tidak boleh dibalas dengan keburukan. Kalau masih mambuek elok wak kek urang elok, alun deh lepak dapek bonus leh. Elok kek urang elok biaso. Nan hebat tu apo? Nan mancontoh Nabi tu apo? Elok kek urang cilako. Tu tu nan mancontoh Nabi tu. Mako jan nyo buek contoh Nabi je sudah ko leh. Kalau alun bisa mambuek ko ko leh, itu kunti-kunti boronyo. Kunti-kunti nak mancontoh boronyo. Kalau iyo nak mancontoh Nabi tu, tu tio. Jan jahek ka urang nan jahek ka awak. Jan dibaleh ka urang nan jahek ka awak. Balaslah keburukan itu dengan kebaikan. Payah, iyo, tapi bonusnyo surugo, Bapak dan Ibu. Tapakai kaji ciek tu, lah dapek kaji sodo tu. Iyo kan? Tu kunci tu nyo. Dapek dah mak mambo kaji tu dah lah mantap tu. Jadi mulai esok pagi, cun apo pun urang ka awak jan padulin nyo. Dak cukuik dah awak aia ko mandulin awak tu, mako ndak usah mandulin urang tu, Mak. Disuruah dek Allah Taala, pikian je lah iduik awak nyo, iduik kalian 24 jam tu ye, ndak cukuik dah awak do mantuani iduik awak. Tu abih lo dah awak wakotu ko mantuani urang. Mako kini jan banyak no soto urusan urang. Urusan awak je buek, ndak cukuik 24 jam tu doh. Onak awak je urus, dan onak urang lo urus leh. Kobun awak je urus, dan kobun urang lo urus leh. Umah tanggo awak je urus, dan umah tanggo urang leh. Ndak cukuik aia sabananyo doh. Ko mabuah dek maurusi duik urang. Urang Jakarta, cowok inyo lo nan sabuik siko. Kan urus-urus urang Jakarta tu leh. Jakarta tu memang apo tajadi ko di masuak dalam berita, itulah kepo lah awak. Singgo ndak awak agok mangaji dek nengok berita tu. Ndak awak agok ado bakojo dek manengok pitona sagalo macam no. Kini buek je lah kojo awak, nan elok tu buek tawe. Kiri kanan kan banyak godaan datang. Memang tabiat dunia ko, Mak, ye, ndak nan elok wak kini dek urang leh. Sa nan buruak jo ko, nan elok dibuek ndak jo elok doh. Apo lai nan buruak leh. Ah, makonyo kini lakukan kebaikan. Kalau ado urang nan ndak suko do awak, tetap kito tak mambaleh, kito doakan. Sebab kini melakukan kebaikan ko mahal nilainyo. Apo baitu? Kebaikan kini ko, Bapak dan Ibu, butuh keikhlasan. Ndak pujian urang nan kan wak cari kini leh. Awak kini mambuek elok ko banyak dek gara-gara urang kini. Ako ndak dapek-dapek dok mancontoh Nabi tu. Ha, tok karapannyo buek nan elok-elok, ndak ado pangaruah-pangaruah lain no. Program wirid siko buek. Sapo guru Isra Mi'raj, cai dari kini kali. Tak lamo Isra Mi'raj dulu doh. Kini Rabiul Awal abih maleh kan? Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab abih, bulan 1 Isra Mi'raj. Jan mandadak je cik guru tawi. Nak ko bosan den ko. Kalau nak mamborean, copek sabuik kini. Itu ajo dah nyo. Nak itu ajo mukasuik den tu nyo. Ha. Cai jalan bapucau kambiang jago kan? Isra Mi'raj ka masuak puaso pakai kambiang lai kan itu. Ha. Kalau lai makan basamo, dek kurang banta di kampuang ko, Bapak dan Ibu. Cubo buek makan basamo, kurang banta. Ha. Lah. Bisuak koton jo den ndak amuah komai, ndak amuah komai, oh, kotor tu bana, ndak diatur tu. Ha. Ya? Suai? Ha, kaji awak saketeknyo, Bapak Ibu. Tapi memang sakik ati nah ngawai. Ni itulah nan rancak tu. Kalau lai sakik ati, ya berarti tando singgahnyo di ati tu. Ya? Kalau ado kaji, ndak ado tasingguang awak ado, ya? Ndak mantap tu, Mak. Kaji nan tasingguang tu, tu nan rancak. Kalau tasingguang awak, ya, ado can awak baubah. Nan kini baubah je lah. Ayah deno, pak deno, bang deno, cu deno yang ado di siko, jan bongi lah, leh. Tibo mosonyo ka masajik lah, ka masajik. Jan bongi lah doh, leh. Jan tasingguang lah doh, leh. Tak paralu tasingguang doh, kanin suruah je pai masajik tu nyo. Ha, amak dayen, ha, jago lah elok persatuan awak di masyarakat ko. Muncuang dijago. Boleh musim-musim ko, ko leh, Mak. Ko parah pado musim duyan ko leh. Musim baleho ko parah pado musim duyan ko leh. Ndak suko doh jan bacito nan ndak elok. Ndak suko bonti. Jan diciciton lo kek urang, oh, ko cilako, ko cilako, jan. Nyo elok jo inyo pado awak leh. Inyo lain jadi calon, awak apo tido jo nyo. Ha. Suai, sampai suok baleho, baleho poto suok temo jo dengan ati lapang. Insya Allah. Kalau ndak bakubang bagalimang doso wak dek gara-gara politik ko, Bapak dan Ibu. Den ndak no dipiliah ndak opo jo doh. Tapi doan den, Bapak Ibu. Sehat badan den, sumangek den tahu badakwah. Ko kini lah babelok nagari-nagari pelosok jo ko, jan mak pai basompan den badakwah lah. Bangin-angin den jam 1 malam pai nyamboang ko kin, babut. Oh, beda, Mak. Tu itulah nan karajo kini badan den sehat. Ndak no piliah duang sitan, ndak opo jo den. Ndak ado masalah, kini sehat ko nan paralu dek den. Kok duduak no den suok ndak sehat, ndak den ka mai tu mabuak masuak rumah sakik je ko, jon kini tu yo. Ndak no den jadi anggota dewan, tapi lai sehat ka mai je den suoknyo. Ha. Kan iyo? Ha, mako doan, doakan. Ya? Ha. Lai amuah mandoannyo? Ha, dek lah talansuang mandoan mah piliah je lah kali. Ha, kan itu. Terima kasih Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah. Mudah-mudahan bermanfaat. Amin, amin, ya rabbal. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.